কি? সিপিএম দল ত্যাগ করে বিজেপি, সিপিএম দল ত্যাগ করে তিপ্রা মথাতে যোগদান করে তাদের জানাই স্বাগতম। বিজেপি সিপিএম phainairokno khabai khobai lamsogo. BJP CPM phainairokno khabai khobai lamsogo. Greater Tipraland swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Tipra Motha long live. IPF long live. PWA long live. 12 jani bisingni Greater Tipraland swnamnai. CPM BJP phainairokno khabai khobai lamsogo. CPM BJP phainairokno khabai khobai lamsogo. CPM BJP phainairokno khabai khobai lamsogo. CPM BJP দল ত্যাগ করে তিপ্রা মথাতে যোগদান করে তাদেরকে জানাই স্বাগতম। সিপিএম বিজেপি phainairokno khabai khobai lamsogo. Tipra Motha ki! Maharaja ki! YTF ki! Maharaja ki! Siddhanto sainani chini khomota ba Bharatborshoni sason bebosta o chwng tongnani bagwi chwng sujug mano. Hai khe tini chwng manglak khumo, chwng Indian hwnwi gosi manglak khumo. Kintu uddesho wngkha chini Tiprasarokno bokhorok tisawi tongnani bagwi nai. Unnoto khe buni unnoto jati hai kheno unnoto khe tongnani bagwi, unnoti khe tongnani bagwi nai. A jagao chini Maharani Kanchan Prabha Devi Bharatborsho merger wngmani. 1949 salni 15 October ni simi chwng Bharatiyo. Khajani takhurok onek din cholikha, tabuk 76 bosor, 49 sal theke 2000, 2000 theke tabuk 2025, total 76 bosor tabuk chwng choliwi tongo je Bharatiyo nagorik hisabe. Ei je prekhapote phainai, rajyo o chwng gonotantro sason bebosta o bohut rajnitik dolni sorkar nukha. Kono somoy Congress sorkar, puila to Congress sorkar, tarpore Communist Party, majkhane 10 bosor, tarpore ektana 25 bosor, phainai Communist Party sorkar obosan wngkha 2018 sal. Ei 2018 sal theke ei Tripura rajyo o ase bogol daba Bamfront, Marxbadi Communist Party netritwe sei sorkar, ar sorkarni sason khomota theke bo bidai khaunai, obosan wngnai, tabuk BJP IPFT sorkar, uswkango okhilika chwngbo haino, a sorkaro thangnani ongsidar wngkha, chini bo sorkar hinwi chwng saimano. Haiphano chwng kaisa khai se, o kono kok, tokhirai wakhirai pungkhirai rokno baki unnoti khlainai. Oro chini uponogori ba Hamtwrai parani borokno, Hasmai parani borokno, oroni kwbangma chini kamirokno bahai khe unnoti khlai manai. Nini ani mwkhango chwng sob somoi no bukhugo chwng mwnwi tongnani, nok huk, dalan paka bari wngnani, gari bari wngnani, chini nogo jotono bwsa bwtwirok businessman wngnani, sikito, boro boro chakri nanani, khlainani, ei je educated khlainani bagwi nai. Je chini obab onoton chwng abono, chwng abo theke mukti manani bagwi nai, chwng tabuk bahai khe khlaimani kusol a rajniti chwng tabuk khlaima tongo. Aboni bagwi ses kok ta, sorkaro thangmani chwng aswk unnoti khlaimanya. Sorkaro thangmani kubui kubui ni chini sakbai nakoljak sorkar, Tiprasa ni, Tiprasa ni sorkar wngna nangnai. Aboni bai khatini takhurok bukhurok, ei je bishal ekta Tripura rajyo tongmani bisingo phano chwng tabuk sai mankha je phatarni borok ek somoy udbasto punarbason chai, bhumi hinge bhumi dao, ha kwrwino ha rwdi, jaga kwrwino jaga rwdi, nok kwrwino nok rwdi hinwi slogan markha chini Tiprasarok. Sabo ei Jatrumura Longtrai ni bororok, Bormura ni bororok, bibhinno anache kanache chini Tiprasarok ek somoyo Marxbadi Communist Party ni andolono, oi Dosrot Babu songni andolono thangwi Tiprasarokno khe para phai se rangchak budul se manai o andolon khlaikha, hingkhe tolongni apni khe thok kwrwi Communist Party andolon khlaikha. Rangchak budul se manai hingkhe ba jotono kha tongthogwi Agartala o bus gari bisingo kawi, truck gari bisingo kawi nai Agartala misil meeting khlaio. Ayang kami amchaini borok Ambasa phainai ni jonosabha rok wngkha, bibhinno misil rogo thangwi ongshogrohon ma khlaikha. Eibabe Marxbadi Communist Party no chwng tini bisas chawi chwng somorthon khlainai ei Tripura o 35 bosor Tamo kintu Tripura rajyo purnango rajyo wngmani pore. Purnango Tripura rajyo full fledged state wngmani yagulo ei bhabe chwng somorthon khlaikha. Phatarni borok phaino phaio, phaino phaio, phaino phaio. Chini borok bok o bwsa wngwi nai bwsa bamani swi khe. Aboni pore bo bithi morai maya, kaham maya, sasthyo poriseba kaham kwrwi. Lama hamya, doctor talang maya, aboni khe onek borokni bwsa bohaino thwi thangkha. Aboni khe absolutely thwinai bo thwikha. Bohogo tongwi thwinai bo thwikha. Chini je asol pustikor jonito chini no yago sago energy kwrwi, vitamin kwrwini karone. Ei somosto kichu karone chwng to bui hai khe tai jonosongkha bariya bole bohok twi banai bo tongo, second gwnang bo phainai gari bai phai banai bo tongo, train bai phai banai bo tongo, gari bai phai banai bo tongo, hwnkhe ba lakh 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 borok habwi thangkha Tripura rajyo. Haboni habo, hano habo, hano habo tamo kha. Ei je Ambassa se bazar se, phatarni borokni yago tabuk. Khoroksa chini borokni o ba Ambassa bazaro kaisa dukan kaham tong, to tong. Chini Riyang hani to tong, Debbarmani to tong, Molsomni to tong, Rangkhoni to tong, kaisa bono bazaro chini kaisa kotor dukan kwrwi bazar kwrwi. Tabuk jorao ei 76 bochor, 12 bochor saino tangwi nai. Tripura rajyo jogdan mani 76 bochorni matha phaibo, oro chini kaisa bhalo business man kwrwi. Aboni karone chwng tabuk sai mankha, Tripura rajyo chini Tripura hwnphano, oro je ADC hinwi chwng ek somoyo, jokhon slogan rwkha, no ADC, no rest hinwi nai, sei somoy TSF andolon khaikha, aphuru kintu CPM rok bengaio, Marxbadi Communist Party rok bengaio. Ei Sixth Schedule bono chwng tabuk, tai chini borok borok Tiprasa tong, abono uansugwi nai. Norok saimani chini bubagra, Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma, kono chanani obab kwrwi, nwngnani obab kwrwi. Bo duniya tongthogwi Bharat borso ya. Prithibi gwnangwi guriwi tongwi mano. Oro tokhe wakhe ni kokno manse ekhon tongwi mano bo. Tai Bharat borso ni jottoni puran rajnitik dol, je dol Bharat borso sadhinota tubuo, sei dol Congress Party ni bo National Secretary. Tai se rajyo bo sabhapati. O dol khainai, ani 12ti halam, 19ta jonojati kuchuk rokha khlai maliya. Ei poncho tripuri rokha khlai maliya. Tokhirai, wathirai, pungrai rokha khlai maliya. Abono bo tata babai rwnai, ei Tripura rajyo tabuk Greater Tipraland. Separate state, statehood no ekmatro lama, abono bo khorang tisawi khorang kotor bai khe ei thansani mari. O thansani chini khomongo chwng tini o uponogri o chini borok gwnang Hamkrai Riyangni mungwi hati swnamjak o chwng tini soba khlai mano thansani mari. Ei 76 bochor pore 100 bochor, 150 bochor, 200 bochor abo borok ni bagwi nai chini o Greater Tipraland statehood nangnai. Tini ei rajnitik chwng dabi khai mano, chini Tiprasani bisingo no onek borok amra bengaio. Abono khipuro simi kebengma khe, kebengma kebengma tabuk. Usango phainai chini prakton sangsad, prakton montri, Communist Party ni tabukni Politburo ni sodosyo, tei kebo ya tabukni Rajya Bidhan Sabha ni birodhi doler neta Comrade Jitendra Chaudhary. Usukago phaila Manmohan Singh sorkar achugwi manya. Sorkar chai manya, pradhan mantri wngwi manya. A jorao Comrade Jitendra Chaudhary tribal welfare mantri, Bidhan Sabha ango MLA, oroni chini dak, chini okra kotorkuk, chini khoroksa visionary leader, chini ata, chini party ni president Bijoy Kumar Hrangkhawl bo MLA. Bidhan Sabha INPT ni soi jona MLA, ang niji khoroksa MLA, Bidhan Sabha proshno khlaikha. Tribal member resolution tubukha, ADC অধিক ক্ষমতা দিতে হবে। More power mananai, Bidhan Sabha bo CPM bo support le ma khlaikha. Congress bo support ma khlaikha, bill pass khlainai Delhi rohorkha, aboni 125 tomo. Abar nutun sorkar phaibo, hai hai Bidhan Sabha bo BJP IPFT phaino bill pass khlai rohorkha, bill ni upore bill ni upore bill. O Delhi o thangwi nai boksa kaisa wngkha, ai 125 tomo ni khata. Hingke main a jorao Comrade Jitendra Chaudhary ni tribal welfare montri, ni mukhyamantri Comrade Manik Sarkar. Sei dino nwng communist kwrwi khe, CPM kwrwi khe, Delhi o Manmohan Singh Prime Minister wngmaya khe, abo hai suluk din joto tongna. Borok achugwi mano, bachai mano, uthok bothok khlai mano, putula hai khe pe, pe, pe khlai tongwi mano. A jora tangwi nwng Comrade Jitendra Chaudhary nwng se ADC o khomota nwng tubui manya. Belai dukho jano, kintu chini jonata kuno bul khlaiya. Chini gorib mehnati borok, pahari borok kuno bul khlaiya. Bwkhani slai teibo bwkha kaham khlainai borokno 1000, 2000, char bhag rwui vote rwui khomota rwkha. Tani sorkar tongwi ni la de khlaimani Tiprasa hamkrai rwmani. Ar tabuk khe phainai ADC odi khomota. 125 tomo ain songsodhon khlai ADC khomota nani bagwi nai BJP ni biruddhe bo kok sao. Motha o no bo hwno. Tangwi tongsi BJP rok bai sorkar o. O raja thokokjak tongkha, raja pogwi thangkha norokno bokhorok phalo, homok khlaio, ho somok khlai hwnwi ai, borokno bul bakta rwi tong phaikha tabuk khajani tangkhoro. Raja abo hai wngkha, poriskar sao chini raja, manoni bagwi bo bibhinno kusol proyog khlai tongo, bini mung bini baino porjonto BJP ni chinno khlai khe vote bacharai MP khlai tabuk, BJP no MP, bo khe Tipra Motha ni se founder plus Tipra Motha ni 13 jon MLA. BJP ni MLA hwnphano, kintu bini nokni se bini bai. Je kono somoyo bini thani se remote control. Abo hai khe khlai tongkha. Ang khe ang chaya thinai, hatai kotoro 2024 salni 28 February, o Agartala bini rajbari o achugwi nai, muktwi khiklai kapha, ang chaya thinai Tiprasani bagwi hwnwi nai. Sabo tong, mokol muktwi khiklai nai, bari khala munikha jonojati gusthini bagwi nai, chaya thinai hwnwi nai, hatai kotoro phainai, andolon khainai. Abo ekmatro byaktikrom Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma. Hajar hajar ya, lokho lokho borok noni Ambasani thakebo gari ke gari, gari ke gari thanga. Telemura par wngwi hatai kotor thangwi norok bo khlaikha, bubagrani khorokno manjuna bagwi nai. Norok thangya gajana, sabo sabo thangkha yak tisana naigana. Ba. Asiri bwswk desh hamjak, desh no hamjak. Norokni andolon rangchakni aikhor bai sijak. Norok mokol hwnwi buko rangchakni aikhor, rangchakni aikhor hwnwi samo hai. A dol nukhe sa chini BJP tongkha BJP nukhe ma thangnai, khwna Congress thangkhe Congress nukhe ma thangnai. A dol